importantly Maxwell otoretira somuyigo tari ya moroja atoretira kero kwarenge ondarira na goteti ngokoro yo no tarakora lakini rero gwakori na injo yo no kari 22nd igo ninje nkore tigankwa na bero katinde tukwa na mangana manga muyaito intuna ba director no kobekera ba remichi beso mugu aba director ba nyamache itumbe wakora bari umukia tororeng ngakie yenkonyora muri kibesa over 40 eyegere 9 tutine ne buna ba director tutari kunya kuraguye byara kariboga nkori gitore echiro Maxwell umwana one igabwate umwana bwe kasini yane muno yega igono umwana one akarona ale kuborio batia maniri tangani tuachie turabageni igata kete gompinga ngamubori tato umwana ogopinga ishi lakini yaro monyene nabwate igendo gekuru kuburisido akarengere liwe kagatana injo mwako yi nari kumupinga nerengo support yo buchiama nonda gateba nkanyoro boche buchiama ekero ya ikanata gete na inje na motebia na inje ngore yaro na inje ngo kwande kibisi na mo atayare kuruwabwe onda gete tubwatirane buna twaga kori na inje na mbwate sana akiki agarata nkabarusi 7 kabareta 20 kabareta 30 jena kore liga sia aye tata mwanon onda geto abali 40 aende na inje ne rure ko kubwate asenga kiyabono ntoro chenge market mbiye na genda Nairobi ngagenda Mombasa kuriye market bakatotebia echa yaito lero ya biringia naenda kantebiga genda tebichi amana ba director moga saba manager mbaira nansi tari batore chae wiki yerengia wiki endene nemba babe consistent gona jie kingo bate ente kengarige ko board member nara kuruge ekera anseta mangana quality abantu barire lakini rero na ubako nie chai goro kobwa usiengima na ubako nie chai goro kutubwa iho yani example kere next year setol onye kero ingi tutakora